Bang bang atum ke room abhara ke-en ta building building lapen mesen mesen apalong doji. Sita itum kedukdet atum ke room abhara chu-en ta jo langot ting aplang hop roi roi. La-an sitame netum ning chepangsam. Athe kopi apotlo pulote netum ke kedukdet atum. Kedukdet atum ke lapu lapata me-olo pusi chetheklonglo. Lasi ting hop roi roi det pusitame ilitum plaster ahem athek anta suthuthelo kedo me. Lasi bang keplangdet atum along ke cheparjidun nangnelo. Itum kedukdet atum ke paleng mesen mesen lapen fan mesen, aroom mesen pu netum longdun un-e. Lasi ting hop roi roi chiklo jon 600 lata kedukdet atum ke chupi un pone, chupi un-e pone. Lasi la-an ta me-olo pusi chematha nangpo ili kedukdet atum ke. Lapen room me-olo pulote kacharli thek-olo pu kali. Room me-o punon, room heno punon isivet. Kacharli jongsi bor-ilo pulo tangte, kacharli ahin ke nanglang me-o, nanglang me-o apot nang thek-oji pu kali. Lasi nang duk-olo pu amat thekthedetji pu lapu kali. Lasi chebor-i bon bom nangpo de, lang chinglu dam lang ho.